lonely. Oh, I'm so lonely. Dear Mr. Lonely. Pudno timbaga kalaysa. Hilipatin na kon. Waswason tante relasyon ta. Gaputadan sa baling ay ayatek. Kat isuti kayat kong ikalaysa. Sapay ko mata maawatan nak. Ngapapay akas tayo taramidam kanya. Adda ka di basol ko. Awan basol mo kanyak. Ngam na saysayatan ti kastoy. Ngam ti abyan ayon aluklukon ka. Pasensya kan. Ngam day 20 mao di pa nagkita. Kan pa nagsarita ta. Sapay ko ma. Tadi na ko nariribukan pa eh. Saanin asikate ay ay. Manangalilaw ka, Danilo. Nagtalagakan ka. Inayat kay tinapudno. Ngam kastoy lang ayam ti subad mo kanyag. Lagimitak. Ngam urayan niya pa'y tibagbagamita. Saanin agbali ti pangadang ko. Agwin na swastan. Gaputa saan kan ay ayatan. Lipatin na kon. Kat di na kuman riribukan pa. Husto na itahan na panagsangsamit mo. Iha, saan na may karinay di alalaki itinapudno ang panagalit mo? Husto ni mamam kaanakan. Sursurwam kit din alipatan. Gaputas ti kamot laang ti marigatan, no di mo aramidan ti kasta. Kasladyak kabalan nga aramidan dayta, mama. Auntie, ay takunay ni Danilo. Jak maaklon ti kastoy ngay naramid na kanyag. Nagsayang ti panagayat ko kankwan. Nagbalinak anapudno iti relasyon mi. Ngam naglakalang ti pananglipat na kanyag. Amo mi, anagbalin ka anapudno kankwana, kaanakan. Manya nga rod. Naimpagpagkit ti ahta nakita mong tipudno aburik na. Juan, iha, lipat mo day dya at tao. Batya ka masarakam to ti lalaki amay kami, itinapudno ang panagayat mo. Unay matan Alaysa, naglakamat ti panakiwin na suwas ni Danilo kan ka. In break na ka, gaputadan sa bali nga ay ayatan na kasta. Wen friend, di naman lainikan patagtiduan atawan a relasyon mi. Anya nga ron, talaga kasta. Saan mat amabalin nga ipilit mo ti bagim kan kwa na, kat imbaga na lang arudan asaan na kan akayat. Husto ka, Chin. Ikarigatak ti manglipat. Ininot tumutla siguro ang mailiwliwag ko ti kasya ang nagbanagan ti ayan-ayat mi. Amo kasyak tumutla ang ti kaasi. No jak aramitan ti kasta. Kasta man ti kayat ko, Alaysa. Wan, rumbang laang alipata mong dayja alalaki. An-anwam ko ma, tikas kan kwa na, akabailan na kamat apasakitan. Ay pagabigat mo, Ma'am Alaysa. Mabalin ka dito, makilamisaan ka. Katwan mabalin latan. Ala, agtugaw ka kit yan. Agya mo, nak. Kumusta ka? Nalipatam ka din ni Danilo? Saan anala kaalipatan ti tao ang nagbalinan ang napatakan niya? Inayat ko itinapudno ni Danilo, Erwin. Iso nga aging gaita. Marikrik nakpaila ang tisaom dito'y puso. Gapoy iti pa ng pasakit na kanya. Dumtang tumat lang ti panawan na makalipat ka, Alaysa. Erwin. Ala, mangantan. Lumami isang lagi ti kananta. Nagbayag matan ti gasolin boy amang full tank itilugan ko. Sapay nagbara ti panawan. Urayim lata ka din, friend. Anya kumapay nga eh. Hapay nga mas isang ka. Adda ka dirugit iti rupak, friend.
Awan, Alaysa. Di ka agungungat ha. Ada ko madamagag. Anya dayta. Apay ko mga agungot na. Agdataton ka di ka ni Sir Erwin. Ako teacher tayo. Saan? Apay mat anadamag mo dayta. Madlaw ngamin nga kursunada kan ka. Ken maysa. Agbagay kayo sika. Ay na friend, kimaro mananti kinasutil mo. Awan magdakas na no bilang. Saan ka di? Ay nasardangan na kon Jane. O anya ti maipaay ko kan ka, Erwin. Apay asim marungkar ka dito'y balay. Alaysa, sapay ko ma, ta saan ko apakabasulan. No ipudnok ken ka ti marikriknak. Ha? Pakawanan nak. No ibagak nga agayataken ka. Ket napudno ak iti dayta. Anya? Diyak laing pagarup nga dagayam kastarik nam kanya. Napudno ti ayat nga itat daton ko ken ka. Lading itak, Erwin. Ngam awanin kanyak dayt abanag. Sa pala ko matay kanak iti daway amang ni panagnak iti dayta. Anya ka diti imbagakan ka ni Erwin, kaanakan. Agdat-daton ka di kan ka dayjay abaro. Husto kayo, auntie. Gamjak inaklon. Gaputa mabuteng akon nga agayat. Iha, saan mo't kit ding agpapada dagiti lalaki? Iso ano makita, kan mariknam lakit di anapudno kan ka. Kan no adamot riknam kan kwa na. Awan dakas na no aklunam. Husto ni mamam iha. Kan tingitingam anaimbag teriknam. Di kay agdanag, auntie. Mama, talaga nga agan-an nadakon. Jakon kayat ti masakitan. No bilang taagayatak manen. Ma'am Alaysa, nasaya ata nakita ka dito'y sangot ti classroom mo. Kit-kitaag ngamin dagiti estudyante. Aggaayam da pay laang. Awan pay ngamin sundo dagiti dadduma. Apay ka di? Ada ka di napatag nga ibagam? Nakita ka ngamin ni Sir Erwin itay. Ket ipapaytad na kan ka da ito'y asurat. Oh, adto'y, awata mon. Ay, amuklatan no anya tilinaon dito asurat. Una yun da dyan tao. Ammom friend, nasingpet ni Erwin. Iso nga amok. Napudno ti panagayat na kan ka. Ni Danilo pay laang tipit-pitik to'y pusok ngaging gaita. Anya? No kasta, maag ka, Alaysa. Pasensyakan no nasinga ka, Alaysa. Amuklatan no anya tigagaram, Erwin. Kadi kagdanag, binasak amin alinaon ti surat mo. Agyamanak no kasta. Kaya't kong ibaga, apud no amin tinelenad iti surat ko para ken ka. Amok, mariknak kan makitkitak matkit di dayta. Iso nga ita, aklo na kon ti panagayat mo. Ha? Pudno ka di tinangag ko. Wan, kitsapay la kuma, tadinak tumat pasakitan akas iti sigod anobyo. Ikarik, di kanto saktan. Kat no manugot ka, agkasartan iti kabita na parawen. Kablaawan ka, friend. Kamaudyanan na, inaklon mo matlangan ni Erwin. Agyamanak, friend. Kitamom ka di? Nakaragragsak ak unay. Mariknak no kasano ti kinapatag ko ken ko na. Makunak anagasat ka kankwana. Gaputa talagaan na singpat. Sana kas ka ni Danilo, pinasakitan na kalaang. Please, friend. Di mo kuman ipalagip kanyak da di tao. Ni Erwin itan ti ay ayatak. Pasensyakan, friend. Nalagip ko lang amin ti inaramid na kan ka. Angam nasaya at mat. Tatalagaan na ibaw ingan ka ni Erwin tinapudno panagayat mo. Iha, madlaw anaragsak ka. Saanen akas idi analidam ti rupam. Husto kayo, mama.
Talagaan na ragsak, ha? Gapo ka di, taagayan ayat kayon ka ni Erwin. Kan, plano yo pa yan ti agkalaysa, kaanakan. Husto kayo, ante. Nakaragragsak, ha? Gaputa mariknak ti kinapatag ko ken ko na. Husto ka, iha. Marik nami matlaang ka ni Antim nga Emilia, ti kinapatag mo kan kuana. Kat, talaga ka di nalipatan mo ni Danilo. Wen, ante. Ni Erwin itant ay ayatat. Kasanon, no agpakita ka ni Danilo. Anya ti aramidam. Uray pa nga tamakitak ita day ang tao. Awanan anyaman na kanyak mama. Gaputa namin pinsanin nga inwaksik dito'y puso kan panunot ko. Rumbang laang akasta ti aramidam, iha. Lipatamon, gaputa saan ang nagbalin anapudnukan ka. Agpag napagnaak man pa'y laang dito'y parke. Madamdamaak pa'y nga agawin. Ay na, talaga napintas dito'y alugar. Dito'y iditi paborito mikin ni Danilo ang pagpaspasyaran. Kumusta ka na, Liza? Nasayata nakita ka ita dito'y parke. Paborito ta ide pagpaspasyaran. Danilo, si kakadingag paiso. Wen, siyak na ito'y. Mabaling ka dingag sarita ta. Agsarsarita-tan. Apay, anya pa'y lati masampol mo kanya. Kaya't ko tiyakid daw iti pamakawan. Gapo iti panang pasakit ko kan ka ide. Nabayagan ang napakawan ka, Danilo. Agyaman ak no kasta, Alaysa. Amok, ay ayatan nakpailahan nga aging gaita. Anya? Nabayagan na pimusay ti asawak. Gapo iti sakit na iti puso. Nawaya akon. Mabalintan nga ituloy tinatunday nga ayan ayat ta. Pudno ang napakawan kan. Ngam awanin lugar mo dito'y puso. Gaputan ni Erwin itantay ayatak. Umadanin ti kasarmi. Kasta ka di. Sige. Idaw-dawat ko tiragsakyo adwa. Nakaragragsaka ko, unay. Gaputa umadanin ti Kalaysa ta, Alaysa. Kung nakitino talaga adin akong maayat. Uray siya, Erwin. Nakaragragsakak matunay. Agyaman na, gaputa dimtang kay tibiyag ko. Ay ayatan ka unay, Erwin. Ay ayatan kamot, unay. Ikarik. Si kalang ti babae nga ipatig ko. Si kalang ti ayatag tong palbiyag ko. Agyaman ak unay. Ikarikmat. Si kantulaang ti lalaki nga agtagi ko iti puso kan ayat ko. Idaw-dawat na at tarabayan na ta ti Diyos. Kan tibuklen ta a pamilya. Mga kakabsat, adadagiti istorya asaan namang rugi iti dakkel agulo, saan namang rugi iti ariwawa, saan namang rugi iti panagsangit a makapagkiktot. No daduma, mangrugi laeng iti maysa a babay nga agtugaw iti naulimek a kuwarto. Agsipsip na nga tiruar, ket ti puso na ket kasla sabong, a namagagapo iti dara ti pananguray. Daytoy ti pakasaritaan ni Eliza, maysa a babay a nangited iti ayat na anapudno, ngem saan a naawat iti wagas anay parbeng. Ket habang denggen tayo daytoy, kakabsat, kasla ada maysa a damag a sumrek iti panunot tayo. Apay ngay ati tao a kaaduan amang ted iti ayat, isupay ti masansan a mabati nga agsaket. Awan met koma ti basol ti panagayat. Yam no maited iti tao asaan pay a nasursuro amang salimet met iti puso ti sabali, agbalin a sugat ti amin alagip, agbalin a rikna a nakabaon, agbalin a rabii asaan a malpas ti panagsangit. Ni Eliza, idi imuna, pinadas na nga ipagarup a kabaelan na pay ti agtalinad, kabaelan na pay ti mangawat, kabaelan na pay ti mangpakawan uray, ada iti sango na ti kinapudno ani Danilo, ti lalaki a nakaikabilan na iti adu anamnama, ket saanin akas iti date. Isu ti lalaki anang nisuro ken kuana nga angarngar iti simpley a banag.
Isumi ti lalaki anang nisuro king kuana, asaan namin na promesa ket agbalin atungpal. Kasta dayta kada kayo, kakabsat. No adda tao ang nagbalin abalay ti pusom, ket iti may sa laing nga aldaw, mabigbig mo adayta abalay ket saan kamit laing gayam at agikuwa. Sakit. Sobra a sakit. Ngem ni Eliza, san laeng a babay a marunong agsangit. Babay met laeng a marunong agtalined, iti ayat uray narigat, agsardeng iti nagdaranod a relasyon uray kumarkaro ti iliw, ken mangala iti danom ti biag manipod iti bukod na aluwa. Idi agsarsarita da, nalawag unay iti timek ni Eliza ti panagkukurang ti pamati na iti bukod na apanangragsak. Adadagiti balikas akayat nako mga ibaga ken Danilo, apay mo inaramid kaniyak daytoy, apay mo pinabusoy ti panagipateg ko, apay mo pinagtalined nga agur urayak, no ti pusom ket adameten iti sabali. Ngem no nasaktan ka, kakabsat, saan namin asaludsod ket may baga iti nasayaat a panagsarita. Adadagiti saludsod a sumigab iti uneg, adadagiti saludsod a pagbalinen laeng a pananganges, adadagiti saludsod at isungbat, na ket saanen a masapul tati sakit mismo tinanghibaga iti amin. Ni Danilo iti puso ni Eliza, ket nagbalin a marka. Saan laeng a naglabas a lalaki, no di ket maysa apaset ti kinaubing tirik na, maysa apaset ti panagdamdamag na, no kasano ti agayat, no kasano ti agtalek, no kasano ti mangirugi manen kalpasan ti panangwaswas. Ket idi insuro ti biyag ken kuana, asaan na tunggal tao asanguen mo ket may kabil iti masakbayan, kasla napugto ti angin iti bagina. Ti ina na, kas maysa nga ina a nakakita iti panagdukot ti puso ti anak na, saan a makaanus. Tati ina, kakabsat, uray saan mo ibaga ti sakit mo, maamiris na iti panagkidem ti matam, iti panaglamiis ti timek mo, iti panangliklik mo iti taraon, iti panagtulnog mo nga awan gana. Kuna ti ina na asaan komang da ipalubos ni Eliza, amaysa alalaki ti mangibati iti kasta arukod ti panagsakit. Nem amo met ti ina na ati puso no agayat, saan analaka apagawidan. Mabalin a makangeg ti balakad, mabalin a mangiyem, mabalin a mangibaga nga wen, nem iti rabi, no awan ti makakita, isumetlaeng ti agsangit, isumetlaeng ti agsalsaludsod, isumetlaeng ti agwawaras ti lagip na kas laruot iti abagatan. Adu dagiti tao amang ibaga, lipatem, agbiag ka, adupay ti lalaki iti lubong. Ngem saan akas talaeng, kakabsat. Ti pananglipat ket saan napagpatay iti suga a maysa a beses laeng a pinduten. Ti pananglipat ket ininot a panangpukaw iti ladawan, panang isalbar iti bukod arikna, panangawat a dayta a tao nga imbagam na agnanayon, ket mabaling gayam a kapitulo laeng. Ni Eliza, idi nakisarita kadagiti gagayem na, makitayo a pinadas na nga agbalin a natibker. Adadagiti ragragsak a pilet, adadagiti katawa a kasla panangabong laeng iti sugat. Makitayo dayta iti panang kumusta ni Jane, iti panagdalus ti aramid da iti eskwelaan, iti panagkita da kadagiti estudyante, iti ordinaryo a panaglalakad iti aldaw a kasla awan gulo. Ngemiti likod ti amin a data, ada puso ang nabibiyag pa iti saan nanalpas sa pamati. Adu kada tayo tinakaamo iti kasta arik na. Agtrabaho ka, agadal ka, agkita ka iti tao, agkatawa ka, ngem ti uneg mo ket agibagbaga, sa anak pay laeng a naimbag. Data ti kasasaad ni Eliza. Ngem iti data metapanawen, sindrek ti biyag na ni Erwin, may sa alalaki asaan a nagdardaras amang ipilit iti ayat. Saan nga imay akasla bagyo amang dadael, no diket kasilaw iti parbangon asaan na nasingpet ngem na pudno. Isu ni Erwin ang nangisurat, nangipakita iti respeto, nangipakitang ti panagayat, ket mabaling nga agtalinaed a naalumamay, saan a makaparparigat, saan a makapakiktot, saan a puwersa. Ket ditoy, kakabsat, sumrek ti maysa a napintas a paset ti istorya. No ti puso ket nadadael, saan a masapul a mabiyag manengapu iti dakkel a promesa. No daduma, mabiyag manengapu iti tao asaan namang puwersa, tao amang guray, tao amang ipakita nga adda ka ti pateg uray, sika mismo ket malipatan mo dayta.
Nyem saan analaka para ken Eliza nga awaten daytoy. Tano na ulbodan ka iti maysa a relasyon, uray tinapudno a tao ket kasla makapagbuteng. No nasaktan ka iti maysa a promesa, uray ti baro a promesa ket kasla umararibok iti uneg mo. Iso ni Eliza, uray makita na ti kinaimbag ni Erwin, adapay rin iti kasingpet ti takrot. Kuna ti puso na mabalin ka di adaytoy ket sabali? Mabalin ka di asa anak a pasakitan? Mabalin ka di asaan a maulit amin? Ket daytoy nga agdardaras a panagduwa-duwa ket saan na kinakapuy, kakabsat. Daytoy ket punga ti panangsalaknib ti puso, asaan paya nasapulan tinaan anay a panagagas. Ti tao a nasaktan, no dadduma, saan a makita ti ayat a nakasangoking kuana gapu, tanaka dadupay ti anino tinapalabas. Ti anino ni Danilo ket adapay iti likudan ni Eliza. Aday ti paborito da aparke? Aday ti dalan a naglakadanda? Aday ti kanta a nalagip na? Aday ti sardam a nagtalinad iti lamisaan. Ket no agsardeng ti lubong iti may sa Arabi, pumalik amin. Dayta ti gapuna nga iti pangrugian, saan napay a may baga ken Erwin tinaan anay awen. Saan gaputa awan tirik na? Noriket kaputa agbuteng a tirik na? Naket agbalinmanen a pagdalanan tirigat. Ni Erwin, nupay kasta, saan na nagmulagat, saan na nangibaga nga apay di mo makita nga ay ayateng ka. Saan na kastoy tinapudno a panagayat. Tinapudno a panagayat saan nga agpuwersa iti tao nga agpirmi iti saad, asaan pay a nakasagana. Tinapudno a panagayat aguray, agtaming, agipakita iti kinapudno iti aramid, saan laeng iti balikas. Ketisyo, data ti inaramid ni Erwin. Ada ti surat na, kakabsat, surat akasla saan laeng a porma ti panliligaw, no diket panangipasango iti pusona. Dagiti balikas na, nupay simple, naguneg-unay. Kayat na nga ipakita ken Eliza, asaan amin alalaki ket kasla ni Danilo. Kayat na nga iparik na ati babae a nabaliket saan a sobra ti dala, saan a marigat ayaten, saan a kailian a pasakitan. Ket idi nabasa dagiti gagayem ti surat, ngem saan da a pagdidinagos, naawat ta amaysa apudno arik na ti adagita. Ni Jane, kaskayem adakkel ti panangipateg ken Eliza, amo naa saan laeng anasken a palipasen ti sakit. Nasken met a maawat ni Eliza a mabalin pay nga ada ti ragsak kalpasan ti panagluwa. Aday di panagkatawada, ada panangisudsurod da ken kuana, ada ti gamin nga ugali dagiti gagayem na agkarkari, agkiddaw, agsarsarita akasla awan kabigatan, ngem iti uneg ti panagkatawa, ada ti panangpateg. Kasta ti gayem akasapulan ti tao a nasaktan. Saan na mangutob laeng iti sugat, no diket mangigalot iti ima mo agingga akabaela manen ti magna. Ti ina ni Eliza, ken ni Auntie Emilia, nagbalin met asanikuwa ti istorya. Saan daleng nga agtagtagter iti likod. Ipakpakita da ti klase ti pamateg a masansan nga adda iti pamilya Ilocano, ti pamateg asaan a masapol anapno iti napintas a balikas, ngem adda iti panangdamag no nakangan ka, adda iti panangimutektek no agladingit ka, adda iti panangawis nga agtugaw ka, ta saan ka leng nga agmaymaysa. Kuna da ken Eliza, kitaem ti riknam, kitaem no ania tinasayaat ken ka. Saan mo ipilit ti tao, asaan a nagbalin a pudno ken ka. Ket kakabsat, daytoy aparte ket nakasakit ken nakapabangar iti agsumbangir. Tano adda tao nga agayat iti pamilya na, agsakit tamet no agsakit ti maysa. Ti panagsakit ni Eliza saan leng akukuana. Narikna ti inana. Narikna dagiti nakapaligid ken kuwana. Ket titoy tayo maamiris ati panagpasakit iti maysa a tao, ket saan leng a panagpasakit iti maysa a puso. Daduma, masugatan met dagiti tao a nangiwanwan ken kuwana, dagiti nang tubay, dagiti nang iwaswas, kadagiti luwa na. Isu ano agayam ti tao itirik na ti sabali, saan naamamo no kasano kalawa ti dadael a maaramid na. Ngemeti ba eti panagagas, adamay sa anasaya at abanag anapanayunan, ininut a bumalik ti silaw iti rupa ni Eliza. Saan na may sa nga aldaw laeng a nagising isu a naimbag amin? Saan? Daytoy ket aramid ti tiempo, ti pamilyana, ti gagayem na, ken tinapudno a panangipakita ni Erwin.
Idi maamiris ti ina na anaragragsak manen ni Eliza, kasla imanges ti balay da. Ti balay adati napno itiling at ti panagdanag, ininut anapno manen iti arimbangaw tinamnama. Ti panangiyam ni Eliza ket saanen apilit. Ti panagsarita na ket addaanen iti init. Ti panagtugaw na iti bintana ket saanen na panaguray ken Danilo, no di ket panangkitana iti baro abigat. Ket daytoy ti maysa a kasayaatan a panagbaligi ti tao a nadadael, no makitadamanen ti sarili da asaan a nakabaon iti napalabas. Ni Erwin, iti amin daytoy, sana nangawat iti pusona kas premyo. Sana inaramid akasla nagbaligi gapu ta napatalged na ni Eliza. Imbes, nagbalin na alumamay. Ipakita na ti panagayat na ket saan na panang tagikuwa, no di ket panamtarabay. Kuna na saan napasakitan, kuna na no adda panagduwa-duwa, agkasarita da, saan na mangilemeng, saan na mangulbod, saan na mangipay iti kabitan adadael ti puso. Ket kakabsat, anian anapintas no ti lalaki, ket saan lang nga agkari nga ayatengka, no di ket agkari met asalimet metana ti kapia mo. Ngem saan pay analpas ti istorya, taada pay ti paborito a lugar, ti parke. Dayta a parke adati, ket saksi iti panagayat ni Eliza ken Danilo, agbalin manen a saksi iti maysa a napateg a panagsera ti kapitulo. Ti lugar adati napno iti ragsak, inaramid ti biag a lugar ti panangbalik ti sakit. No daduma talaga, kakabsat, ti lugar ket saan alayng bato ken kayo. Adadagi ti lugar amang giwanwan iti lagip. Ada sango ti bangko a nakitam ti emuna a pananggarngar. Ada iti dalan a nanggigem iti imayo. Ada iti kayo a nanggengeg iti promesa. Ket no bumalik ka, uray na bayagen, kasla bumalik metamin at imek. Ni Eliza, iti dayta a parke, inraman na ti agwin. Kaputa dayta ti paborito daidi. Mabalina kayat nalayeng as suboken no agsakit pay. Mabalina kayat na nga ipakita iti, bukod na apuso a mabalin na pay ti magna iti lugar. Adati nang dadael ken kuana. Ket idi adan idiyay, bigla ang nakitana ni Danilo. Ay kakabsat, data ti paset a kasla agsardeng ti angin. Tano ti tao ang nadpasakit kenka, ket agparangmanen iti sango mo, ti uneg mo ket agsinabat ti dua arikna. Ti maysa, kayat na nga agtaray. Ti maysa, kayat na adenggen no adapay masapul a may baga. Ni Danilo, iti data aka nito, saanen nakasla ti dati a nakapigsa iti panangpili iti sabale. Adda iti timek na ti panagbabawe. Kayat na ti makisarita. Kayat na ti dumawat iti pamakawan. Ngem ni Eliza, saanen a babay a nadadayal laeng. Adda pay sakit, wen, ngem adda meten tibker. Kuna mi Danilo a kayat na ti pamakawan. Nabaya ka pinagbagaan na iti bagina, siguro na inaramid na ti basol. Nabayaga din na may limit iti bagina at puso ni Eliza. Ket di na laeng nabaybayan, no di ket nilugaro na, sinaktan na, pinasagaba na. Ket no denggen tayo daytoy, kakabsat, adamet laeng asi asumrek. Tati pa nagbabawi ket saan analakamet. Nim adamet ti kinapudno, asaan namin na panagbabawi ket agpabalik iti napukaw. Mabalin ati pamakawan ket maited, ngem ti relasyon ket saanen a mabalik. Mabalin a mapunas ti pungtot, ngem saanen a may kabil manen iti dati a lugar ti talek. Daytoy tinaadal ni Eliza. Saan na inika ni Danilo iti panggep a mabalik payda? Saan na inaramid a pagbalina ni Danilo ti sakit na arason para agtaltalina et iti napalabas? Imbaga na anabayagin a pinakawan na, niyam ada ita ni Erwin, ada baro a ayat a saan a nagdaramag, saan a nagdadael, saan a nangipalalo iti sugat. Ket data, kakabsat, ket maysa adakel a kanito. Tati tunay a panagagas saan, laeng a panangibaga nga awan kurkurang mo. Titunay a panagagas ket, no kaya mon nga agsao iti tao anang dadael kenka, ket saanen at isakit ti mangkontrol iti timek mo. Kayam nga ibaga, pinakawan ka, niyam sa anak na agsubli. Pinakawan ka, niyam adaak iti mas nasayaat adalan. Pinakawan ka, niyam ti puso ko, ket saanen a lugar a mabalin mo nga pasakitan manen. Ni Danilo,
iti imbes a makigubat, nangawat. Daytoy ti nakapabigbig iti istorya. Saan na nagbalin a panagpuraw ti sabali? Saan na nagbalin a panagawat iti sabsabali a panagkunana? Nangidawat isuna iti ragsak da Eliza ken Erwin. Kunana a naragsak isuna no naragsak ni Eliza. Nalabit sakit met ken kuana, nalabit ada met ladingit na imbati ti bukod na apagpili. Miyami ti dayta akan ito, pinili na ti agbalin a tao nga agpasensya ken mangibati iti kapya. Ket no agdamag tayo, apay napateg daytoy. Gapu ta ada dagiti tao ano mapukaw dati minahalda, pilitenda pay aguggubaten. Ada dagiti tao ano di ta maala dada elenda. Nyem ditoy ni Danilo, uray na udi, nakitana at ti ayat ket saan apanang tagikuwa. No pudno nga ada pay respeto, palubosan mo ti tao nga agbiag iti lugar asaanen asika ti ada. Narigat tayta, nyem napateg. Ket ni Eliza, iti panangawat na iti pamakawan, saan na nilinteg ti basol, nyem nilukat na ti bukod na apagbalayan iti kapia. Ket agturong tayo itan iti kapuspusan na parte, kakabsat, ti panangpili ni Eliza ken Erwin nga agsango iti masakbayan. Ada dagiti balikas ta akas la simple, nyem no denggen mo nga nalaing, ada sarming ti amin anay pana. Ni Erwin, agkari ani Eliza ti babae ay pateg na itibiyang na. Ni Eliza, agkari met ani Erwin ti lalaki a ited na ti puso na. Niyam saan daytoy akas la instant fairy tale. Daytoy ket panagpili a nasayaat kaputa imuna a napasaran ti sakit. Adua tao ti agayat kaputa agduduma ti kayata arik na. Ngem ni Eliza, idi pinili na ni Erwin, pinili na isuna nga ada ti amom na amabalin a masaktan ti tao, ngem mabalin met a maagas. Pinili na isuna kalpasan ti panangamo, mati ayat ket saan laing akilig, saan laing apadas ti agkadua iti parke, saan laing asurat a napintas, no dikat panang salimet met iti puso iti aldaw-aldaw. Pinili na ti ayat asaan anapno iti ariwawa, nyem napno iti respeto. Pinili na ti lalake asaan nang pukaw iti timek na, no dikit ng tulong ken kuana nga agsao manen. Ket ni Erwin, pinili na met ni Eliza sa nakas babaeng awan sugat, no dikit kas babaeng nangibaklay iti sugat niyam agayat pay laeng iti napudno. Daytoy tinapintas, kakabsat, no adda tao a makaawat iti napalabas mo. Niyam saan na usaren data apang kontrol ken ka, isu data ti tao a mabalin a pagtalekam. Adda iti istorya a daytoy ti maysa a dakkel a leksyon. Saan namin na napukaw ket panakadadael. No daduma, tinapukaw ket panang isalbar ti Dios, ken kamanipod iti banag asaan para ken ka. Idipe mo sa iti relasyon ni Eliza ken Danilo, nalabit inaramid na data akasla panagsera ti lubong. Niyam ti kinapud no, data met tinang hilukat iti ruwakan para ken Erwin, para iti pamilya a magbalin a natibker, para iti bukod na apanagbigbig iti pateg na. Ado kada tayo tinumabate, agsaludsod. Anya ti kurkurang ko? Apay saan ka pinili? Apay di na kinita ti amin a panagayat ko. Ngem maysa nga aldaw, no nakalabas ka, madlaw mo asaan nga amin a panangibati ket panakakurang mo. Daduma, panangipakita laeng dayta at tao nga adda iti sangom, ket saan akabaelan ti agtignay iti kapadpada ti kinapudnom. Saan mo masapul a pagbalinen a basol ti bukod mo a panagpateg? Saan mo masapul a pakapsuten ti pusomgapu ta adda tao, asaan a nakaamo amang salimetmet? Ti leksyon ni Eliza ket kasla sa sao ti ina iti anak. Agayat ka, iyem saan mo ilako ti dignidad mo. Mangpakawan ka, ning saan mo masapul nga agsubli iti lugar anang waswas ken ka. Mangirugi ka manen, ning awitem ti sursuro, saan ti payat? Kakabsat, numangig tayo ti timek ni Eliza iti daytoy a istorya, kaslamarik na tayo ti panagbaliw na manipod iti babay, anaguray iti tao anang hibati ken kuana, agingga iti babay a nakasarak iti kararuan na manen. Iti rugi, amin ket panagsakit. Ti balikas ni Danilo ket kasla kutsilyo. Ti amin alagip ket agbalen a pangladingit. Ti ina na ket agdanag. Ti gagayam na ket agsalsaludsod, no kasano ti panangisubli iti ragsak na. Ngem iti ininot na agtingnay ti istorya, makita tayo at ibiyag saan nga agsardeng iti maysa a lalaki. Saan nga agsardeng iti maysa a nasayang a relasyon.
Sa nga agsardeng uray no ada maysa a paborito a lugar anapno iti nasakit alagip. Ada pay ti bigat. Ada pay ti tao a sumurat iti napudno. Ada pay ti ina amang gigem iti ima mo. Ada pay ti gayem amang katawa uray lading it ti uneg mo. Ada pay ti Dios amang iturong iti dalan asaan mo pay makita. Ket iti kanito amabalen mo nga ibaga, pinakawan ka ngem sa anak na agsubli, iti dayta a kanito, sika metlaeng tinangisurat iti baro a kapitulo mo. No ada kadagiti agdengdenggeg ita a kasla ni Eliza, kasla adapay Danilo iti pusoyo, kasla adapay napalabas a diyo malipatan, kayat ko nga ibaga iti Ilocano a naalumamay, saan kayo nga agmadali? Saan abasol ti agsakit? Saan abasol ti aglagip? Saan abasol ti agladingit? Niyam saan yu metkoma a pagbalinen a pagtaengan ti sakit. Ti puso ket napintas a balay, saan a pagikabilan ti tao anang dadaeleng. Mangangis kayo, tumengyengeg kayo iti pamilya yo. Itedyo tibagi yo iti tiempo. Ket no ada tao akas Erwin nga umay iti biagyo, saan yo nga isara ti ruangan ga pulaeng, ta adamay sa ataw idi anang dadael iti talekyo. Aganad, wen. Sana nalakati agtalek. Ngem saan yo met pagdusayan ti amin ataw gapu iti basol ti maysa. Tinapudno aayat ket saan amang puwersa. Tinapudno aayat mangipakita. Tinapudno aayat aguray. Tinapudno aayat saan amamasakit tapno mapaneknekan laeng anapigsa. Ket no makita yu data, no marikna yu data, palubosan yo ati puso, yo ket agadalmanen arumago. Ngema dapay maysa abanag anasken amay baga kakabsat. Ti pananpakawan ket saan a panangkalikagom a malipatan amin. No daduma, pakawanem ti tao nga malagip mo paylaeng ti inaramid na. Dayta ket normal. Saan ka a managpungtot gapo ta malagip mo? Tao ka. Ti panangpakawan ket saan a panangikat iti memorya, dayta ket panangikat iti rehas anang balud iti pusom. Ni Eliza, idi sinangwa na ni Danilo, saan na sinabi a awan ti sakit. Ngem pinili na nga awan ni Danilo ti agturay iti masakbayan na. Pinili na nga di ti basol ti sabali ti mangporma iti amin a sumaruno a relasyon na. Daytoy ti kinatibker. Sana kinatibker ti, sana panagsangit. Kinatibker ti agsangit, kangem agtignay kapaylaeng. Kinatibker ti agbuteng, kangem agsao kapaylaeng iti kinapudno. Kinatibker ti nasaktan, kangem saan mo baybayan ti bagem, na agbalin a pareho, iti nang pasakit kengka. Ni Eliza ket sana nagbalin na nalabet, sana nagbalin na napno iti gura. Nagbalin na insiriban, nagbalin na emangyem na annad, nagbalin na bukod na manen. Ket no kita entayo met ni Danilo, adamet ditoy aleksyon para kadagiti ng pasakit wenno nakapagkamali. No adatal anasaktan mo, saan na mabalin nga ipilit mo ang mabilis ta apakawanin ka. Saan na mabalin nga ibaga mo ang nagbaliw ka, ket dagos na agsubli amin iti date. Ti panagbabawi, ket saan na panagkontrol iti sungbat tinasaktan. Ti pudno a panagbabawi, ket panangawat iti bunga ti aramid mo. Ni Danilo, idi nanggeg na nga ada ni Erwin ken Eliza, di na pinilit. Tina rinaksak. Tina kinunang nga agsubli ka kanyak. Imbes tinawat na ti ragsakta. Narigata paset tayta, ngem isu ti dapat aramiden ti tao a pudno ti panagbabawi. Kayat mo ti pamakawan, ngem masapul a respetuen mo met ti panagsera ti sabale. Daytoy ti panagadal ni Danilo. Ti ayat na naladaw, no dadduma, saanen a para iti panagbalik. Para laeng iti panang isuro, kengka ano adapay sumaruno, saanen a ulitem ti basol. Iti panaglabas ti istorya, kasla makita tayo ti duwa aladawan. Ti imuna. Ni Eliza a nasaktan, nagtugaw iti sango ti ina na, agkulkulba, agbirbirok iti rason no apay. Ti maikaduwa. Ni Eliza a nakatugaw metlaeng, ngem itan ada ti ragsak iti matana. Ada ti Erwin a mangidumduma iti daytoy a yugto. Ada ti pamilya a sumupsuporta. Ada ti Dios amang tarabay. Daytoy ti ayat nga agtaltalined.
saan laeng aromantiko, no dikat pamilyar, naraniyag, ada iti pananghibaga, nga saan ka nga agmaymaysa. Ti panang birok iti ayat ket saan koma, apanang iparet iti bagim nga agsakit. No ti ayat ket agbalin laeng, apanangabong iti kinakurang ti sabali, saanen nga ayat dayta. Trabaho dayta, adi mo obligasyon. Niyam no ti ayat ket mangitandudo iti kinaimbag mo, mangipakita iti pateg mo, mangipatungpal iti panagdakel mo kas tao, dayta ti ayat amabalin mong pagtaengan. Kakabsat, nasingpetmet daytoy apakasaritaan gapu ta saan na inaramid a kontrabida laeng ti tunggal tao. Ni Eliza ket saan na perpekto, ada takrot, ada duwa-duwa, ada rigat amang lipat. Ni Danilo ket nakabasol, nim adamet kanito a panagbabawe. Ni Erwin ket napudno, nim kasapulan na met ti panaguray ken panangawat. Ti ina ken dagiti gagayem ket adday ti likod amang ipakita nga iti panagagas ti puso, saan laeng nga ayat ti kasapulan. Kasapulan met ti komunidad, pamilya, gagayem, ken pamati. Daytoy ti kababalin ti Ilocano ken Filipino nga istorya. No adda maysa a masugatan, saan laeng isuna ti agtakder. Adda ti ina amang ipukkaw, adda ti gayem amang patawa, adda ti kaaruba amang ipakaamo, adda ti Dios a kanayon a mapalagip. Isu ano ti drama ket agbalin a nasakit, adamet ti pagkunodan a namnama. Eliza, iti daytoy a recap, kas lamaysa a babay at tinurong ti biag manipod iti panagpukaw agingga iti panangawat. Ti bukod na a istorya ket mangipalagip ano agayat tayo, masapul asaan tayo a mapukaw iti bagi tayo. Ti panagayat a napudno ket saan a pagtalek ti amin nga awan limitasyon. Ada ti panangpateg iti sarili. Ada ti panangsalimetmet iti kapya. Ada ti panangamo no kaano a lumakad a pumanaw. Ket tayta tinaaramid na. Idi ti relasyon da ken Danilo ket saanen a nasayaat, saan na pinilit nga aramidan a balay ti rerba. Idi dimteng ni Erwin saan na met dagos nga impukaw ti panagannad, niyam ininot na abinuksan ti sarili na iti posibilidad. Idi nagsubli ni Danilo at damawat iti pakawan, saan na ginura, nim saan na met binayan a masira tinapintas a panang irugi na. Daytoy ti matured a panagayat. Daytoy ti panagbaligi ti puso a nasugatan. Amoyo, kakabsat, adu ti makarelate iti lugar a kasla parke ni Eliza. Mabalin asaan na parke ti kada kayo. Mabalin a beach, mabalin a coffee shop, mabalin a terminal, mabalin a simban, mabalin a simple a kanto iti barangay a dati pagururayan nyo. No bumalik kayo dita, kasla agsao ti lugar. Ngem dumteng ti aldaw a mabalin nyo met na ibaga. Daytoy a lugar ket saanen a kukuha ti napalabas. Daytoy ket paset ti panagbaligi ko. Daytoy ket saksi a naglading itak niyem nagbiagak paylaeng. Ni Eliza, idi nakitana ni Danilo idiay, saanen a babae nga agpakpakaasi a pilienda. Isuna ket babae a nakaawat at ipateg, naket saan a nakadepende iti panagpili ti lalaki. Ket dayta ti kinapintas ti ending na. Saan laeng nga nakasarak iti baro a ayat, nasarak namanen ti sarili na. Ket ni Erwin, kas lamang ibagi iti baro a panawen. Sani suna a superhero, sani suna a perfecto, niyam tinapintas ken kuana ket ti kinapudno. No ti maysa a lalaki ket mangipakita iti, ayat pabaen ti panaguray, panagrespeto, ken pananted iti seguridad, saan dayta abasit abanag. Adu ti agbalikas iti ayat, niyam saan amin ti agaramid iti ayat. Adu ti mangibaga nga ikaw lang, niyam iti likod ket ada daduma. Adu ti mangikari, niyam no dumteng tirigat, awan. Ni Erwin, iti istorya, nang ipakita a mabalin a simple ti ayat ni na uneg. Surat, panangkamusta, panagannad iti sugat ni Eliza, panagrespeto iti proseso na. Daytoy ti ayat asaan a makadingdinggeg laeng iti puso, no diket makapatalined iti kararua. Isu nga idi imawat ni Eliza, saan laeng dayta kilig, dayta ket panangikeddeng nga agtalek manen. Ket iti tao a nasaktan, ti panagtalek manen ket maysa a dakkel a milagro. No dagiti agdengdenggeg ket ada iti sad ni Erwin,
Ada met leksyon kada kayo. No ay ayatenyo ti tao a nasugatan, saan nyo nga ipilit nga agbaliw da adagos. Saan nyo nga ibaga nga no ay ayatenak, agtalek ka. Titalek saan a masingir. Titalek ket masapol a may tagikuwa babaen iti kinaimbag na inaldaw. Awan ti shortcut iti puso anapukan. Masapol ti panaguray, panangamo, panagdengeg, ken panangipakita nga sa anyo uliten ti inaramid ti napalabas na. Ni Erwin ket nang Ted iti dayta a klase ti ayat. Isuano kayat yo ti agayat iti tao a nasaktan, agbaling kayo atal na, sana sa balipay a bagyo. Agbaling kayo a paglinongan, saan a baro a sugat. Ket no makita yo asaan pay da aredi, respeto. Tano para kada kayo, ti Dios ken ti tiempo ti mangiturong. Iti kamaudianan, ti pamati ti nangaragoy iti istorya. Adu a beses adagiti karakter ket manginggeg na agdawdawat iti Dios, at arabayana ti masakbayan da. Daytoy ket saan leng apang sardeng alinya. Iti kultura tayo, no naibusen ti kabaelan ti puso, idi ay tayo kumita iting ngato. No saaning nga amo ti sungbat, agkararag tayo. Ni Eliza ken Erwin, iti panangpili da nga agsango iti masakbayan, dinawat da atarabayen ida ti Apo. Ket dayta tinapintas a pagkitaan, ti panagayat asaan laeng a nakaibatay iti rikna, no di ket adda iti pamati, adda iti panagaywan, adda iti panagrespeto. Ti pamilya akayat da abuklen ket saan abuklen babaen laeng iti kilig, no di ket babaen iti kinapudno, panagpakawan, ken panangadal manipud iti napalabas. Ketetan kakabsat noy sera tayo daytoy nga istorya ni Eliza, kaslaada pananganges a nabangar. Tirugi ket nasakit. Maysa a babay a pinabasbasit ti lalaki a pinateg na. Titinga ket narigat, panagduwa-duwa, panagbuteng, panagadal a mangawat manen iti ayat. Tirabaw ti drama ket dayta a panagsabat iti parke, no sa dino at inapalabas ken ti masakbayan ket naginaduma iti maysa a lugar. Ngem ti ending, adanam nama. San a perfect, ngem pudno. San a puro ragsak, ngem naagas. San a nalipatan amin, ngem napakawan. Ket no adamay sa a mensahe a kayat kong ibati, daytoy data. San ka a maudi para iti ayat a husto? San ka a sobra ti sugat para ayaten a napudno? San ka a babasit kaputa addataw asan a nangipateg kengka? No ada Danilo anang baliw, iti biyag mo babaen iti sakit. Mabalinmet nga ada Erwin amang ipalagip at ipuso mo, ket mabalin pay nga antalek. Nyem sakbay ti amin, masapul nga ada sika mismo amang pili iti bagim. No ikarkararag tayo pay daytoy a pakasaritaan, adamay sa arabi akasla makita tayo ni Eliza a nakatanaw iti bintana, saaning nga agururay iti tawag ni Danilo, nyam agsursuro adunggeg iti bukod na apanag-anges. Iti date, no aglami is ti rabii, agpatingga ti panunot na iti maysa anagan. Iti dati, no agun iti cellphone, kumarkaro ti pintig ti puso nagapu, tabaka isu na dayta, baka adday baga na, baka agsubli, baka agpakaasi. Ngem iti panaglabas ti aldaw, iti tulong ti pamilya, iti tulong dagiti gagayem, iti tulong ti naema a panagipakita ni Erwin, na sursuro na nga saan amin atunog ket para iti napalabas. Adamet ti tunog ti baro abigat. Ada ti tunog ti panagdalus iti kwarto, ti pananggurnos kadagiti lumang surat, ti panangipanaw kadagiti banag akas labasit, ngem bukel iti dakkel aladingit. Daytoy a proseso, kakabsat, ket saan a makita ti adu a tao. Ti publiko makita dalayng no makayem kan. Ngem sanda makita no kasano ka, a nagsangit sakpay ka nakayem. Sanda makita ti panagpadas mo, a diag chat, diag damag, diag subli. Isu ano makakita tayo, iti tao a nakabiyag manen kalpasan ti sakit, san tayo koma amang ibaga laeng nga nalaka. Awan tinalaka iti panangpuros iti pusom manipod iti tao a pinateg mo. Awan tinalaka iti panangawat at ti tao a dati nagkariket isumet tinang dadael. Ngemada ti ragsak adumanon iti kamaudianan, ragsak asaan a naariwawa, niyam napno iti kapia. Daytoy met ti gapuna at ti karakter ni Eliza ket agbalin a nakasagid.
Saan isuna amay sa ababay abigla ang nagbalin anapig sa akasla awanen ti sakit. Ti kinapudno, ti tunay ababay, no nasaktan, agsubli-subli ti rikna. Ada aldaw amakunam, okay nak, nalpasen. Nem sumuruno arabi, ada kanta amadengam, ada banglo amangat mo, ada litrato amakita mo, ket kasla agsubli amin. Daytoy ti agpaiso a healing, saan a straight line. Kasla dalan iti baryo kalpasan ti tudo, ada paset anatangken, ada paset anarugit, ada paset amasapul, nga aganad kata, mabalin ka amadaba. Ni Eliza, iti daytoy adalan, saan ang nakadadal gapu, ta adadagiti tao anang ibaga kengkuana na agtultuloy kalaeng. Ti inana, babaen iti panagsardeng ken panangdenggeg. Ni Jane, babaen iti panagkatawa ken panangipakita asaan nga agmaymaysa. Ni Erwin, babaen iti panangipakitang ti panagayat ket saan na mabalin a maulit laeng iti formula tinapalabas. Ket ni Eliza mismo, babaen iti panangpili nga iti tunggal aldaw uray basit saan na ipalubos ani Danilo ti agbalin a sentro ti biyag na. Adu dagiti agdengdenggeg a nalabit agkunada, ni mapay masapulpay apakawanen ni Eliza ni Danilo. Apay di lang nga agtalina eda na pungtot? Kastamet ti normal a saludsod. Tano nasaktan ka, kasla ti pungtotleng ti proteksyon mo. Nyem iti ad-adalem akay papanan, ti pamakawan ket saan na regalo leng iti nang pasakit. Regalo met dayta iti nasaktan. Saan akayat na asawen ang maikan ti basol iti rason? Saan akayat na asawen ang mabalin ti ulitin? Kayat na asawen nga Eliza, ket tina kayat na itugot, tilasag ti sakit, aging nga iti baro a relasyon na. Dina kayat na ipawid ken Erwin, ti dusa arumbeng, koma ani Danilo tinagbaklay. Daytoy tinapateg. No saan tayo agagas, maawit tayo ti sugat, iti tao asaan anang garamid. Mabalin nga agduwa-duwa tayo, iti napudno gapu, iti inaramid, ti saan anapudno. Mabalin nga agbuteng tayo iti kinaimbag gapu iti panangulbod ti sabale. Isu ti panagpakawan ni Eliza, ket pananglukat iti bagi na tapno, saan nga agbalin a pagbaludan ti napalabas. Ket adtoy pay may sa akita, kakabsat, ni Erwin, no talaga anapudno ti panagayat na, masapulmet a maawat na ani Eliza, ket addaan iti historya. Saan na mabalin a patalgedan laeng babaen iti maysa a sweet a linya? Masapul nga ulit-uliten na babaen iti aramid. No agbuteng ni Eliza, saan na koma pagkidawan? No agsardeng ni Eliza, saan na koma pagdardasen? No agsaludsod ni Eliza, saan na koma ibaga nga awan talek mo kanyak? Tadagiti saludsod ti tao anasaktan, no daduma, saan na pangdadael iti relasyon? Pang isalbar dayta. Kayat na laeng ang masigurado nga awan kabusor nga adda iti likod tinapintas a balikas. Ket iti istorya, makita tayo ani Erwin ket ready amangted iti dayta atal na. Daytoy tinakapabang-ar. Saan na sinukatan ni Danilo, babaen iti porma. Sinukatan na ti sakit, babaen iti kinaimbag. Saan na inagaw ti puso ni Eliza? Inuray na nga isuna mismo ti manglukat. Data ti respeto. No panunutin tayo pa iti ina ni Eliza, ada dito'y ti dakkel a puso ti maysa nga ina. Ado a beses kadagiti drama, ti ina ket kasla agpukaw, agpalakad, agpakaasi. Himiti uneg dayta, ada ti agpaspasamak amas na uneg, ti panagsakit a dua a beses. Ti anak tinasaktan, ngem ti ina agsakit met gapo, tadi na kayat ang makita ati anak naket agururay iti tao asaan amang ipateg. Kasla kayat na nga alaen ti sakit manipud iti barukong ti anak. Nyem saan na kabaelan. Isu at ti maaramid na laeng ket agbalin na bakod, agbalin na saksi, agbalin na timek amang ipalagip. Iha, adda kapateg. Daytoy alinya ket kasapulan ti adu a babay. Adda kapateg uray saan ka pinili. Adda kapateg, uray na batika. Adda kapateg, uray nalpas ti relasyon. Adda kapateg, uray, adda tao a nanyipalagip.
Ken ka nga agduwa-duwa ka iti bagim. Ket siguro, daytoy iti mensahe a pinakaumdas, a maala tayo iti daytoy nga episode. Kasta, met kada kayo a nakanginggeg iti daytoy nga istorya, no ada kayat yung nga ibaga, no nakarelate kayo, no ada Eliza, Danilo, wenno Erwin, iti bukod yu abiyag, ibati yo iti comment tirik na yo. Kayat mi amanginggeg no aniya ti leksyon, anaala yo iti episode daytoy. Ti panagpakawan kade, ti panaglipat, ti panangawat iti baro aayat. Wenno ti panang salimetmet iti bukod apateg? No napukaw kayo iti istorya, ken narik na yo ti sakit ken namnaman ni Eliza, pakilike daytoy a video, tapno dakdakil pa'y ti maabotan ti mensahe na. Paki-subscribe metuti di Pay Naibaga Radio para karigiti sumarsaruno. Pay a recap ken reaction drama amang sagidi ti puso, manggipalagip karigiti leksyon ti biag, ken mangted iti namnama iti tunggal agdengdenggeg. Agyaman kami unay, kakabsat. Agingga iti sumaruno nga istorya, salimet-metanyo ti pusoyo, agayat kayo anapudno, niyam saan yu liplipatan nga ayaten met ti bagyo.